pauvre, ma PSP fait un bruit très fort avant le lancement d'un jeu. Donc là, il n'y a plus aucun bruit. Donc c'est que au niveau du lancement, quand je lance un jeu, ça me fait un bruit de grincement de fou comme ça. Donc là, ce que j'ai fait, hein, j'ai pris un coton-tige avec de l'alcool à 70, je suis passé un peu de partout juste pour retirer la poussière. Mais je sais que le bruit y est toujours. Donc on m'a dit que c'était le moteur de la lentille, hein, qui faisait ce grincement ultra bizarre quand on lançait un jeu. Donc je sais pas où il est situé, hein, je sais pas si c'est par là, là. Donc ce que je vais faire, c'est que je vais prendre un produit, une huile ou un dégrippant spécial, je mettrai sur un coton-tige et je passerai dans cette zone-là très prochainement.